Morgan Denez eo ma anv, skolaer on 'baoe c'hwec'h pe seizh vloaz bremañ ha rener skol Diwan Roazhon. Ha mintin-mañ e oan gant penaos ma skolidi ha neuze em eus penaos graet a bep seurt traoù gante, livadennoù, skritur. Kontañ, deskiñ jediñ e brezhoneg ivez. Evidon eo ar pouezusañ aze eo kaout darempredoù frouezhus ha plean gant ar vugale. Gwelet bugale o kemer plijadur er skol, o teskiñ traoù, o kaout mignoned nevez hag ober tout se e brezhoneg. Pouezet gwashoc'h c'hoazh. Coupez les ongles, lâret. Ah, aon en deus bet. Neuze, barregezhioù war ar yezh evel-just, barregezhioù evit komz, evit bezañ komprenet gant ar re all, barregezhioù aozadur, neuze aozañ tout ar pezh a zo tro-dro, kentelioù, reizhadennoù, implijoù amzer hag all, hag barregezhioù den ivez, da lâret eo pasianted evel-just gant ar vugale. Tan dezhi a blij din kalz, da lâret eo un dro-lavar hag a C'houlenn gant ar vugale penaos kaout energiezh. Un ali 'vefe arabat kaout aon peogwir e teu buan an traoù. Pa vezer ket boas da selaou, da glevet ar yezh pe da gomz zoken e c'heller kaout aon peogwir eo seurt yezh dianv evit ur bern tud. Vez ket klevet kalz brezhoneg er vuhez foran en diavez. Ha setu ar pal en em lañsañ hag pa vezer barzh un aergelc'h brezhonek giz hini Diwan da skouer, e benn evit e teu buan-tre goude ar boazioù hag e teu da vezañ blijadur.